si ertugas i bas paksa enda, baik pendeta kami, bage pe liturgi diaken kami, Tuhan temani pasu-pasu gelah tuhu-tuhu, are pe gelar Tuhan terpuji, man kami kerina pe Tuhan, kami si pesikap pusuh peraten kami, gelah tuhu-tuhu pusuh peraten kami menjadi taneh si mehumur guna banci kataNdu imahken erbuah merami si bak pasana i bas pasu-pasu Tuhan. Endam kami kerina Tuhan, enggo sikap kami ningkapken kataNdu, enggo sikap kami ngikuti ibadah Minggu kami bas wari si sendah, reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu, kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Kata pengalo-ngalo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga banci bergabung i bas Zoom GBKP Runggun 11, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas benak kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta i bas wari enda, Minggu, tanggal 12 September tahun 2021, kerna si nehken kebenaran firman Tuhan, pengkhotbah man banta bas wari enda, e maka pendetanta, Pendeta Krismori Veronica Ginting Manik, peliturgi Diaken Anton Tarigan. Untuk minggu si reh, Minggu tanggal 19 September 2021, pengkhotbah e maka Pendeta Irwanta Sembiring Brahmana, peliturgi Pertua Fitri Bangun. Momo kerna persembahan-persembahan pengataken bujur, sektor Narogong, LTG, sektor Rawalumbu, NN Permata, Tigan Ota Sembiring, keluarga Bapa Ota Sembiring, keluarga Bapa Peri Ginting, sektor Bojong Menteng 1, keluarga Pertua Jesaya Bangun, MKS, NN, Emia Agnes Joreta Beru Sembiring Permata, sektor Bojong Menteng 2, keluarga Naras Bapa Evan Tarigan, keluarga Diaken Bapa Kristiano Tarigan. Kerna jumlah ras peruntukenna banci kari sini bas momonta ras enggo payo. Kataken bujur man Tuhan, arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, totoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Kerna perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, si jadi tuan rumah untuk Narogong tetap dilakukan secara Zoom meeting. Rawalumbu, keluarga Nanggeleng Sinuraya. Bojong Menteng 1, keluarga Bapak Haris Ginting. Bojong Menteng 2, keluarga Pertua Bapak Siana Limbong. Kerna PA Moria, Bojong Menteng 2, Nande Mika Tarigan. Selanjutnya kari koordinasi kami ras pengurus Moria sektor. Kategori KKR. Sermon guru KKR dilakukan i bas wari Minggu tanggal 12 September ibabai Diaken Mary Christina Beru Kacaribu, dibenaken kari jam 20.00 via Zoom meeting. Kerna kategori Moria, i bas hari Sabtu tanggal 18 September 2021, dibenaken jam 8 WIB, dilakukan pemilihan pengurus Moria Runggun GBKP Runggun 11 periode 2020 seh 2025 secara Zoom. Man bandu kerina Moria, banci mengikuti acara pemilihan pengurus Moria Runggunta. Kategori Saitun, PA Saitun dilakukan setiap hari Rabu jam 10.06 WIB via Zoom meeting. PWG, erlajar katekisasi dilakukan i bas wari Minggu enda, Minggu tanggal 12 September 2021, dibenaken secara Zoom meeting, dilakukan secara Zoom meeting, dibenaken jam 10.04 WIB, ibabai Ketua Johannes Ginting. Pelajaran 53 ras 54. Untuk minggu depan, tetap dilakukan secara Zoom meeting, ibenaken jam 14 WIB, ibabai Pendeta Kris More, Veronica Ginting Manik, pelajaran 55 ras 56. Bidang diakonia, piga-piga wari si lewat irawat anak ketelunta, Aditya Ginting Permata Rawalumbu, i Rumah Sakit Cikini, Jakarta. Janah gundari enggo mulih ku rumah, mari ras ibaba i bas pertotonta, gelah anak enda tetap sehat i bas pasu-pasu Tuhan. Enggo idilo Dibata, Opung ras Kak Ujung, orang tua atau nande turang senina ketelunta Bapa ras Kak Ujung, sektor Narogong, i bas wari Senin tanggal 6 September tahun 2021, jam 14 WIB i Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan. Ras enggo ikuburken i bas wari Selasa. Kerna acara ngakui, enda kari iaturken seksi diakonianta. Bage pe, enggo idilo Dibata orang tua ketelunta, Nini Timpini Sinuraya, atau nande turang senina ketelunta Diaken Bapa Pini Sinuraya, sektor Rawalumbu, i bas wari Jumat tanggal 10 September tahun 2021 i Batu Ceper. Bage pe, acara penguburen ras adatna ilakuken i bas wari Sabtu, tanggal 11 bulan September 2021. Nah, untuk acara ngapuli pe kari, enda kari koordinasi arah seksi diakonianta. Bage pe enggo idilo Dibata, senina turangta, Robinson Barus atau naras Diaken Lampita Beru Ginting, Runggun, Bandung Timur, i bas wari Senin tanggal 6 September tahun 2021 pukul 5 WIB i Rumah Sakit Santo Yusuf, Bandung. Untuk acara ngapul-ngapulinta kari hari Kamis, banci kari Senin i bas momo kerna si ertugas. Momo berikutna, e maka enggo pindah keanggotaan senina turangta si tergelar Rosani Beru Purba, i bas GBKP Runggun Kabanjahe nari ku GBKP Runggun Selusada. I bas tanggal 19 Agustus 2021, ingan tading Jalan Tunas Kelapa nomor 6, Kelapa 6 nomor 108, RT 04, RW 07, Sepanjang Jaya, termasuk Rawalumbu, Bekasi. Bage pe enggo pindah keanggotaan senina turangta si tergelar Ipan Polin Tarigan, Bapa, ras Susanta Betseba Beru Perangin-angin, Nande, i bas GBKP Runggun Kabanjahe ku GBKP Runggun Selusada, tertanggal 19 Agustus 2021, ingan tading Jalan Tunas Kelapa 6 nomor 108, RT 04, RW 07, Sepanjang Jaya, masuk Rawalumbu, Bekasi. Momo berikutna, memperdiateken Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 35 Tahun 2021, tanggal 23 Agustus 2021, tentang PPKM, terutama poin kelima huruf I, tempat ibadah, masjid, musola, gereja, pura, vihara, kelenteng, serta tempat lainnya yang difungsikan sebagai tempat ibadah, dapat mengadakan kegiatan peribadatan keagamaan berjemaah selama masa penerapan PPKM level 3 dengan maksimal 50% kapasitas atau 50 orang dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dengan memperhatikan ketentuan teknis Kementerian Agama. Guna menyikapi instruksi Mendagri e, maka ibahan kebaktian Minggu GBKP Runggun Telusada mulai tanggal 5 September 2021 akan melakukan ibadah tatap muka dengan live streaming dengan ketentuan. Jumlah maksimum yang ibadah di gereja adalah 40 orang. Perpulungen yang ibadah di gereja adalah ngawan yang sehat, yang sudah divaksin minimum satu kali, anak-anak dan zaitun sementara ibadah dari rumah mengikuti dengan live streaming. Perpulungen yang ibadah ke gereja dilakukan per sektor dan runggun akan mengaturnya. Ibadah tetap dibenarkan jam 9 WIB erpagi-pagi. Momen berikutna kena jemaat si berulang tahun. GBKP Runggun si Telu Sada ngataken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami, Bapak Ota Sembiring, 6 September, anak kami Cristiano Ricardo Tarigan, 7 September, Bapa Nirmala Sembiring, 7 September, Nande Melin Singarimbun, 8 September, Patricia Wira Bulu Tarigan Permata, 8 September, Brian Septanta Ginting Permata, 9 September, Bapa Roberto Perangin-angin, 9 September, Supermas Sinuhaji, 11 September. Bage pe runggun gereja ngataken selamat ulang tahun perjabun man kekelengenta, Bapa Jeriko Tarigan. Ras pe i bas kesempaten enda, kami ngataken selamat ulang tahun si pe-73-ken man kam kerina anak-anak kami Permata, 12 September tahun 2021. Enda me man banta i bas minggu enda, lebih lengkapna kari banci sinin i bas fotokopi atau pe bas momo si enggo ibagiken i bas grup WA-nta. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak Permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai Permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 339, bagi si peduaken. Otun ras salam. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Yesus, si erkeleng ate man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriah ukurta, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndai Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invocatio. Kalak si ipilih e arus mejile rupana pentar kap. Mbages pemetehna pedas nangkap pelajaren. Janah la lit sitik pe pandangen i bas kulana. Gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Daniel 1 ayat 4a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden 249 ayat 1 ras si peempatken. Turang ras senina, Dibata mareken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-sura i doni enda. Genduari Dibata pe tetap njujurken anak-anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudan gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda e alu ngendeken Kitap Ende-enden 317 ayat 1 ras si peduaken. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge gundari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng sindangen. Paksa tenang enggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendilonNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami rudang-rudang gerejaNdu. Langa kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Perpulungen asa banci made ras kita kerina tedis. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia pesabar janah tetap ikikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumi." Yoel 2 ayat 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, maka sipuji Ia alu lagu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 165 ayat 1 ras si peduaken. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Perbahanen Rasul 21 ayat 7 seh 9. Ibacaken kami secara tunggal, kam banci bacandu i bas pusuhndu ntah pe i bas pustakandu i rumah. Perbahanen Rasul 21 ayat 7 seh 9. Katana bagenda. I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idah kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket ka kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda si enggo biasa ernubuat. Sibarem Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, genduari sikap kami, Tuhan, guna megiken Kata Dibata, si jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani geluh kami tep-tep warina. Tuhan, bereken kepentaren man kami kerina. Subuk serayanNdu si nehken kataNdu, bage pe kerina perpulungen si ndengkehkenca, ngelakokenca i bas geluh tep-tep wari alu mehuli. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Syalom, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Iya. Bage pe kita si ngikutisa i rumah nari, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Tek kita erkiteken keleng ate Tuhan, kita banci jumpa ka i bas wari Minggu si sendah, guna ngorati Kata Dibata i bas kebaktinta. Mari sibuka pustakanta, Josua 1 ayat 5 seh 9. I bas padan si ndekah, Josua 1 ayat 5 seh ayat 9. Iogeken kami man banta kerina, Josua 1 ayat 5 seh 9, bagenda nina Kata Dibata. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda, guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah. Janah inget, Ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ula lupaken, maka ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ula kam lupa maka Kitap Undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ula kam mbiar, ula aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam, ku japa pe kam lawes. Terjeng jenda ogen Pustaka Si Badia Josua 1 ayat 5 seh 9, alu tema si nisehken man banta, guna wari si sendah e me kap nguda jadi pemimpin. Nguda jadi pemimpin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, pemimpin Indonesia yang pertama sekali, Presiden Soekarno, pernah mengatakan kepada kita, kai nina, apa yang disampaikan Presiden Soekarno dulu, nina, "Bereken man bangku 10 kalak anak si nguda, pasti kuguncangken doni enda." 10 saja, nina. 10 orang muda, aku akan menggoncang dunia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, hanya dengan 10 orang muda, Soekarno yakin dia bisa mengguncang dunia. Apa yang hendak disampaikan oleh Soekarno pada waktu itu? Ya. Tentu, 10 kalak si nguda enda punya kualitas dan integritas yang luar biasa, sehingga dia dapat mengguncang dunia. Ya. Amin pe genduari, masa sekarang ini Indonesia bonus demografi orang muda, nterem kal kalak si nguda. Banyak sekali kaum muda. Ya. Tetapi apa yang disampaikan oleh Soekarno ini tidak hanya berbicara, bukan berbicara tentang seberapa banyaknya, tetapi bagaimana kita, bagaimana kaum muda, kuga anak si nguda, banci jadi pemimpin si mehuli, bisa mengguncang dunia ini. Adi bandingken ras istilah i bas kalak Karo, sada gia manukta gelah tekuak, nina bage kira-kira. Sada pe tekuak, adi kuta, adi tekuak manuk pagi-pagi, sada pe banci terbegi sada kuta, bage kira-kira. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagaimana kita menjadi seorang yang punya kualitas yang baik? Menjadi seorang pemimpin, tentu saja ketika menjadi pemimpin bangsa yang besar, ketika akan menjadi pemimpin, memimpin orang yang banyak, harus bisa memimpin diri sendiri. Untuk menjadi seorang pemimpin, itu tentu punya proses. Labo je tubuh mis jadi pemimpin, tidak. Tentu ada proses yang dijalani sehingga dapat menjadi seorang pemimpin seperti Yosua dalam Yosua 1 ayat 5 sampai 9 ini. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari kita belajar dari tokoh Yosua bagaimana menjadi seorang pemimpin. Ya, Yosua itu lahir di Mesir, ya. Dia lahir di Mesir. Jadi, ketika bangsa Israel pada waktu itu ada di perbudakan Mesir. Dan Yosua, nama Yosua artinya keselamatan. Secara umum kita punya nama, punya arti dari nama kita. Aku sendiri gelarku Chris Mori. Mori itu karena aku lahir pada waktu Natal Moria, nina nande. Chris itu karena Natal, Veronica, nande merenda, dia sangat kagum dengan tokoh Veronica. Memang, ntah labo tertulis gelarna bas pustaka, tapi dia adalah perempuan yang mengusap keringat Yesus waktu dia ada di perjalanan ke Golgota. Dia sangat terkenang dengan perempuan itu. Jadi memang nama itu punya makna. Demikian juga nama Yosua punya makna yang luar biasa, yaitu keselamatan. Bahkan nama itu juga akhirnya disebut sebagai Yesus, keselamatan. Yosua anak Nun, cucu dari Elisama, dan Yosua itu adalah cucu dari seorang kepala suku Efraim. Kepala suku Efraim, artinya Yosua memang sejak masa kecilnya sudah dipersiapkan akan menjadi seorang pemimpin. Ya. Dan Musa memilih Yosua menjadi pembantu pribadinya. Sidah i bas Josua 1 ayat 1, ya. Nina, kenca mate Musa suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua, anak Nun, pembantu Musa. Si nampat-nampati Musa, bage kira-kira. Nampat-nampati Musa. Ya. Itulah tokoh Yosua. Memang nampaknya sederhana, tapi sebenarnya semua proses itu adalah proses pembentukan Yosua menjadi seorang pemimpin. Dan dia menjadi salah seorang pengintai dari 12 orang yang dipilih Musa untuk mengintai tanah Kanaan ketika akan masuk ke tanah Kanaan bersama dengan Kaleb. Kalau kita ingat cerita tentang Kaleb, ya, Yosua juga ikut bersama-sama dengan dia. Dan ke-12 pengintai itu memang dipersiapkan akhirnya akan menjadi pemimpin-pemimpin. Ya. Dan ketika bangsa Israel melawan bangsa Amalek, ya, Yosua dipilih menjadi pemimpin perang melawan Amalek. Adi siinget turi-turin, Musa, Harun, ras Hur, ketika bangsa Israel berperang, Musa mengangkat tangan, dan ketika dia merasa tangannya kelelahan, tangannya ditopang oleh Harun dan Hur. Yang berperang itu siapa? Yang berperang itu pemimpinnya adalah Yosua. Ya, bisa kita lihat bagaimana sebenarnya Yosua sudah dipersiapkan. Jadi ada proses yang harus dijalani untuk menjadi seorang pemimpin. Lit persiapen, lit proses si harus idalanken guna banci jadi sekalak pemimpin. Ya. Dan pada akhirnya ketika Musa mati, Yosua diangkat menjadi pemimpin umat Israel. Menjadi seorang pemimpin bagi umat Israel yang begitu besar, umat Israel yang tegar tengkuk, jungut-jungut rusur man Dibata. Dan yang memimpin adalah seorang Yosua yang masih muda. Tapi kehidupannya sejak masa kecil, Tuhan sudah persiapkan akan menjadi pemimpin-pemimpin yang besar. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, apa yang bisa kita lihat dari kehidupan Yosua ketika dia menjadi seorang yang pemimpin? Yang pertama, ketika Tuhan pilih, Tuhan pasti perlengkapi, ya. Tuhan pilih, Tuhan pasti perlengkapi. Maka ini kita sudah mau regenerasi, ya. Banyak regenerasi kategorial, Permata sudah, ya, Permata sudah, Moria, Mamre, KAKR, ya. Seperti Yosua, ketika Tuhan pilih, Tuhan pasti perlengkapi. Maka i bas ayat 5 nina, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa." Jadi Tuhan pasti akan menguatkan, meneguhkan, memperlengkapi. Ketika kita mengingat juga Yeremia, masih muda Tuhan pilih menjadi pemimpin. Dia mengatakan, "Kailah kari kubelasken pe, lah aku beluh ngerana, aku harus berkata apa?" Tapi apa kata Tuhan kepada Yeremia? "Aku akan meletakkan perkataanku di bibirmu." Tuhan perlengkapi. Ketika kita dipilih, memang kita merasa, "Ah, aku labo ngasup, Tuhan, la aku metunggung, aku kalak perdosa. Aku tidak punya kemampuan apapun." Tapi hari ini hendak dikatakan bahwa ketika Tuhan memilih kita menjadi pelayan-Nya untuk memimpin umat-Nya, Tuhan pasti perlengkapi. Karena itu jangan takut. Ula kam mbiar. Ya. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam kutadingken. Janji Dibata, ya, padan Dibata man kerina kalak si erkiniteken man Tuhan. Ya, ketika kita dipilih menjadi orang yang percaya, jadi kalak si erkiniteken man baNa, iperlengkapina kita gelah ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNa. Si peduaken, nina man Josua, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah, kuatkanlah hatimu, yakinlah." Tiga kali dalam Yosua 1 ayat 6, 7, dan 9, ikataken Dibata, "Tetapken ukurndu, teklah. Kuatkan, teguhkan hatimu, dan percayalah." Ya, mungkin Yosua sebagai orang muda menganggap, "Ah, labo aku ngasup, aku tidak sanggup. Bagaimana nanti?" Allah sendiri yang mengatakan kepada Yosua, "Tetapken ukurndu, teklah kam. Percayalah." Ya. Janah guna si e, segelah reh tetapna ukurna, ikataken Dibata man bana, ya, ikutken undang-undang Tuhan, ya. Ikutken undang-undang Tuhan. Undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu, sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Ikutken undang-undang Tuhan, sada bagin pe ola lupaken, gelah ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Luar biasa, ya. Luar biasa. Ketika kita menjadi orang-orang yang setia kepada Tuhan, mau melakukan perintah Tuhan dalam hidup kita, ola lupaken sada pe. Gelah ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Sura-surandu si maksudken i jenda, sura-sura sekalak si erkiniteken man Tuhan, tentu, ya, i je si berperan ise? Dibata. Adi kerina kari kalak ngatakenca jadi bagi sura-suranta pribadi, ya, banci jadi labo lit i je Kesah Si Badia ndai, banci enggo kejahaten je kerina. Tapi i jenda lain. Kehidupannya, hatinya, totalitas hidupnya sudah dipenuhi oleh firman Tuhan. Karena itu apa yang menjadi kehendak Tuhan terjadi dalam hidupnya. Dan juga sebagai seorang pemimpin, apa yang dikatakan dalam kehidupan Josua, bahwa spiritualitas pemimpin yang dipilih oleh Tuhan itu sangat penting. Punya spiritualitas. Ya. Kai saja si lakoken, ngoge pustaka, kebaktin, mpelajari Kata Dibata suari ras berngi, patuh ndalanken Kata Dibata, ulihna datken kesangapen i bas Dibata nari. Jadi, ketika kita melayani Tuhan, harus punya spiritualitas. Artinya, persekutuan yang baik dengan Tuhan. Doa, baca firman, melakukannya. Itu penting sekali. Itu pengajaran Calvin loh. Mencintai firman Tuhan, kembali ke Alkitab, baca Alkitab. Itu spiritualitas yang diajarkan Calvin. Gereja kita sebagai gereja Calvinis mengajarkan hal itu. Setiap hari adalah harinya Tuhan. Labo wari Minggu saja ngenca. Setiap hari adalah hari berdoa, hari beribadah. Artinya, i bas dahin, i bas kai si lakoken kita, dahiken kerina bagi guna Tuhan. Oleh karena itu, ketika menjadi seorang pemimpin, ketika menjadi seorang pelayan Tuhan, kerjakan semua seperti untuk Tuhan. Ya, kerjakan semua seperti untuk Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk memuliakan diri kita, menganggap diri kita paling berjasa. Erkiteken aku maka enda banci idalanken, erkiteken aku karena aku, tidak demikian. Ya, janah i bas ayat pesiwahken, kai si jadi padan Dibata? Apa yang menjadi janji Tuhan dalam ayat 9? Padan pengkawali Dibata. Tetapken ukur ras tek nina. Ola mbiar, ola aru ate, Dibata tetap singkawalisa. Tuhan tetap menemani. Penyertaan Tuhan tetap bagi orang-orang yang percaya kepada-Nya, bagi orang-orang yang Tuhan pilih untuk melayani Dia. Tuhan menjanjikan penyertaan-Nya. Ya, Dibata tetap singkawalisa. Erkiteken si e, apa yang menjadi, ya, pendorong sehingga Josua dalam kepemimpinannya mengalami keberhasilan? Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Keberhasilan kepemimpinan Josua, keberhasilan kepemimpinan Josua erkiteken kinitekenna man Tuhan. Adalah oleh karena imannya kepada Tuhan. Meskipun memang sebenarnya banyak tantangan, ya, bukan mudah, tapi banyak tantangan yang dihadapi. Kita bisa lihat kok, Daniel juga mengalami banyak sekali tantangan dalam kepemimpinannya. Nehemia juga punya banyak tantangan dalam kepemimpinannya ketika membangun tembok, ketika membangun tembok Yerusalem kembali. Sangana ia mbangun bage ras temanna, reh ka kalak nerangsa. Jadi banyak tantangan, tapi akhirnya dia berhasil dalam 52 hari menyelesaikan membangun kembali Yerusalem. Itu kepemimpinan Nehemia. Jadi ada banyak tantangan. Tetapi iman kepada Tuhan, kinitekenna man Dibata, mpengasup ia ndalanken dahin pelayanenna alu mehuli. Ya, e maka ndai ikataken seh bagi sura-surandu. Karena apa? Di dalamnya ada peran serta Tuhan dalam apa yang kita harapkan. Bage pe ndai i bas ogen Perbahanen Rasul 21 ayat 7 seh 9, kita bisa melihat peran orang muda. Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh 9, si jadi bagin ogenta ndai, i je ituriken Lukas. Penulis kitab Kisah Para Rasul adalah Dokter Lukas, ya. Lukas seorang dokter, dia mencatatkannya dengan sangat baik perjalanan dari Paulus, ya. Dan ada empat orang anak yang masih muda dari anak Filipus yang ikut terlibat dalam melayani Tuhan. Ya, empat kalak anak si nguda e ibereken Dibata pemeteh guna ernubuat. Luar biasa, orang muda, kaum muda, permata. Juga Tuhan pakai untuk melayani Dia. Anak si nguda ikut terlibat i bas ngelai Dibata. Generasi muda menjadi berkat, itu yang menjadi tema tahun 2021, tema GBKP. Generasi muda menjadi berkat. Ya, bagaimana kaum muda yang menjadi pemimpin, kaum muda yang mau melayani, pemimpin yang melayani. Generasi muda yang mau menjadi berkat. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Dalam Invocatio Daniel 1 ayat 4 diceritakan bagaimana Tuhan memilih Daniel bersama dengan teman-temannya dan akhirnya Daniel menjadi seorang pemimpin. Ikataken i je, kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kel, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Jadi punya kualitas, berkualitas. Dan Daniel bersama dengan teman-temannya adalah orang yang punya integritas yang tinggi. Ketika mereka percaya kepada Tuhan, sungguh-sungguh setia kepada Tuhan. Dan ketika bekerja, dia bekerja sungguh-sungguh seperti untuk Tuhan. Banyak orang yang mencari-cari kesalahannya, tetapi dia tetap melakukan pekerjaan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Dia bekerja bukan karena apa kata orang. Jikalau orang memuji-muji dia, dia bekerja dengan sungguh-sungguh. Tidak. La bage pe nina kalak, dahikenna dahinna alu mehuli, karena dia tahu dia bekerja dalam porosnya Tuhan. Ketika Daniel dan teman-temannya menghadapi tantangan, segelahna min nembah dibata-dibata si deban, la ilakokenna. Tapi dia bekerja dengan sungguh-sungguh dan dia berdoa tiga kali sehari. Dan oleh karena ketaatannya, imannya, dia harus mengalami dilemparkan ke perapian. Tapi Tuhan menolongnya dan itu semua menjadi jalan. Semua orang pada waktu itu akhirnya menyembah Allah yang disembah oleh Daniel bersama dengan saudara-saudaranya, itu yang disebutkan oleh raja pada waktu itu. Karena itu, erkiteken si e, senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kalak si erkiniteken man Tuhan, mari menjadi pemimpin, memimpin diri kita terlebih dahulu. Arah kita erkiniteken man Tuhan, kita jadi pemimpin si ngasup mimpin dirinta erdalan i bas dalanna Tuhan. Menjadi seorang pemimpin yang rendah hati. Jangan sombong, jangan pikir bahwa pemimpin itu adalah bos saja ya, mungkin dalam pekerjaan banci jadi, tetapi Seorang pemimpin adalah pemimpin yang rendah hati, pemimpin yang mau melayani. Itu juga teladan pemimpin kita di negara kita ini, ya. Pemimpin yang mau turun melayani. Labo gelah isembah-sembah saja lang. Pemimpin yang beriman kepada Tuhan, pemimpin yang suka akan firman Tuhan, pemimpin yang suka berdoa. Jadi memang spiritualitasnya sangat baik. Sehingga ketika menjadi pemimpin, dia akan semakin rendah hati. Dia punya kualitas yang baik, tetapi dia semakin rendah hati. Dia tidak menyombongkan diri. Apa yang ada di dalam dirinya, itu akan menjadi berkat bagi sesama. Pemimpin yang penuh roh, pemimpin yang memprioritaskan Tuhan, itu yang hendak disampaikan dalam bahan khotbah kita hari ini. Ya, nguda jadi pemimpin, permata-permata ya, masih muda jadi pemimpin. Generasi muda menjadi berkat bagi banyak orang. Pimpinlah diri sesuai dengan firman Tuhan dan layanilah Tuhan dengan sungguh-sungguh. Hari ini Permata ulang tahun ke-73, tadi sudah disampaikan pertua ya. Hari ini penutupan si telu sada kap, Permata si telu sada, dengan kegiatan yang sudah kam lakukan. Iya, biarlah itu menambah kesehatian, kesatuan hati di antara Permata di tengah-tengah si telu sada, dan juga bisa menjadi berkat bagi Permata lainnya. Oleh karena itu, hari ini saya mau sampaikan selamat hari ulang tahun Permata yang ke-73 tahun. Bagi Permata semua, jadilah pemimpin yang melayani, yang semakin rendah hati. Yakinlah seperti apa yang disampaikan kepada Yosua, seh bagi sura-surandu, erkiteken sura-sura Dibata i je mbelin. Selamat HUT Permata, jadilah pemimpin yang melayani kita kerina, Tuhan si masu-masusa. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kata Dibata si enggo idengkehken kami wari si sendah, pengasup kami kerina, gelah kami pe jadi sekalak si tetap setia erkiniteken man Tuhan, janah tetap banci ndahiken dahin-dahin Tuhan alu mehuli. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, mari siakuken kinitekenta man Tuhan. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Genduari seh me kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngenehken persembahen pengataken bujurta i bas Masmur 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus si ipersembahken man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Mada Gereja, si Mada kegeluhen kami, si Mada doni enda. Isehken kami bujur, Tuhan, mbelin tuhu keleng ate Tuhan i bas geluh kami, enggo nelamatken kami i bas kerina salah dosa kami, negu-negu kami i bas ndalani geluh kami tep-tep wari. Isehken kami bujur man Tuhan. Isehken kami bujur pe man bandu, Bapa, bekas pasu-pasundu i bas geluh kami. Ibereken Tuhan man kami gegeh, kesehaten, anak-anak kami banci ndalani persekolahenna. Bage pe banci idahiken kami dahin-dahin kami guna ncukupi kebutuhen kegeluhen kami. Banci idahiken kami dahin pelayanen i tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Kerina erkiteken keleng atendu, isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Labo gegeh kami, labo ngasup kami, kerina erkiteken keleng atendu, isehken kami bujur man bandu, Bapa. Bapa si dem alu perkuah ate, ertoto kami kerna bangsa kami Indonesia si kelengi kami enda. Bujur i bas penampat Tuhan, dingen pengarapen kami maka banci ibentasi kami masa pandemi enda alu mehuli sehat mejuah-juah kami kerina. Tuhan si nampati pemimpin-pemimpin bangsa kami, bage pe kami kerina warga negara Indonesia, segelahna kami kerina erdahin guna kiniulin negara i ja kami tading, kota i ja kami tading, Tuhan, sampatilah kami kerina. Segelah bangsa kami enda lit i bas dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe i tengah gerejandu GBKP Runggun si Telu Sada enda itotoken kami kerina perpulungen Tuhan. Baik perpulungen Tuhan i bas sektor Narogong, sektor Rawalumbu, Bojong Menteng Sada, Bojong Menteng Dua. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina kami sehat mejuah-juah, bage pe kerina perpulungen Tuhan si i japa pe ringan, sehat mejuah-juah kami, Bapa, bage pe i bas kerina usaha pendahin kami, bekas pasu-pasu Tuhan banci icukupken kami kebutuhen geluh kami. Bage pe tetap kami ngasup setia ernalem man Tuhan. Kegiatan-kegiatan pelayanan gereja Tuhan subuk PJJ, PA kategorial, dahin-dahin diakonia, dahin-dahin marturia, dahin-dahin koinonia. Sampati Tuhan, segelahna kerina kegiatan pelayanan kami pe, amin i bas situasi pandemi tetap banci idalanken kami alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Bapa si dem alu perkuah ate, itotoken kami terkhusus kerna kerina senina dingen turang kami ngawan ni perpulungen Tuhan. Isehken kami bujur kekelengen kami si enggo reh sehatna, kerna pemulihen kesehaten anak kekelengen kami, senina dingen turang kami, e me kap kekelengen kami Aditya Ginting. Tek kami Tuhan si nampati si masu-masusa, pulih sempurna kesehatenna i bas kuasa Tuhan. Totoken kami pe keluarga si erceda ate, e me kap keluarga Bapa Raska, i ja Opung Raska Ujung, enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan. Tuhan, Kam si jadi pengapul si tuhu-tuhu nandangi keluarga enda. Bage pe orang tua kekelengen kami si enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan, Nini Iting Pini Sinuraya. Bapa, i je pe tek kami, Tuhan si nampati kerina keluarga megegeh dingen lampas terapul. Janah i bas wari enda ndai pe jenasah Nini Iting Pini ibaba ku Singgamanik, i jah me ikuburken. Pengarapen ras toto kami, Tuhan, Kam si melancarkensa kerina perdalanen salang sai seh i kuta lit i bas kejuah-juahen. Kerina keluarga pe sehat mejuah-juah, mulih pe ku Bekasi, ku Jakarta enda sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Totoken kami pe man bandu, Tuhan, keluarga e me kap i ja i bas piga-piga waktu si lewat enggo ka leben idilo Tuhan. E me kap kekelengen kami naras diaken Lampita beru Ginting i Bandung Timur. Tuhan, Kam si masu-masu kerina keluarga, segelahna megegeh lampas terapul i bas kuasa Tuhan. Terkhusus i bas wari Kamis enda ilakoken i tengah runggun kami ngapul-ngapuli man keluarga kekelengen kami Bapa Raska Ujung, bage pe ngapul-ngapuli man keluarga kekelengen kami Nande Tika. Pengarapen kami i je pe banci kami kerina ikut muat bagin, sah maka ngapul-ngapuli kami enda pagi erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Totoken kami pe Tuhan, kekelengen kami si ikut muat bagin jadi anggota i tengah runggun kami enda, e me kap kekelengen kami keluarga Ipan Kolin Tarigan ras Susanta Betseba beru Perangin-angin. Tek kami maka Kam si masu-masu ia i bas jabuna, banci sehat mejuah-juah, bage pe orang tua kekelengen kami, e me kap si tergelar Rosani beru Purba, ia pe Tuhan jadi anggota bas runggun kami enda. Pasu-pasundu ia Bapa, banci tetap lit i bas kejuah-juahen erkiteken keleng atendu. Bujur Tuhan, bage pe ngataken bujur kami man Tuhan pemasu-masun anak kekelengen kami Elda ras Julhari, i bas wari si nderbih enggo erdalan alu mehuli. Tuhan masu-masu jabu si mbaru, jabu si tetap erkiniteken man Tuhan saja. Bage pe itotoken kami kekelengen kami si erulang tahun, e me kap kekelengen kami Bapa Ota, anak kami Kristiano, kekelengen kami Bapa Nirmala, Nande Melin, kekelengen kami Lira, anak kami Brian, kekelengen kami Bapa Roberto, kekelengen kami Supermas Sinuhaji, bage pe mungkin si lenga tersena gelarna i jenda. Tuhan si masu-masusa, sehat mejuah-juah ia kerina, tetap setia erkiniteken man Tuhan. Keluarga si erulang tahun, keluarga Bapa Jeriko Tarigan, Kam si masu-masu ia sada jabuna, Tuhan, sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Bage pe senina dingen turang kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, e me kap kekelengen kami si la tersena gelarna i sektor Narogong, anak kami Permata si la tersena gelarna i sektor Rawalumbu, orang tua kami Tigan Ota, keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Ota Sembiring Keloko, keluarga Bapa Peri Ginting, i bas Bojong Menteng Sada, keluarga Pertua Jesaya Bangun, kekelengen kami MKS ras si la tersena gelarna, rikut pe anak kami Emia Agnes Joreta si enggo sehat i bas piga-piga waktu si lewat, bage pe keluarga Naras Bapa Epan ras keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan. Tek kami Kam si masu-masu persembahen enda kerina, Tuhan, jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja, bage pe kami kerina ngendesken kegeluhen kami jadi persembahen si nggeluh bagi guna Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami. Idalani kami me kegeluhen kami wari si sendah, Tuhan tetap nemani kami tep-tep wari. Bage pe persembahen si enggo isehken kami aloken Tuhan jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. La lupa kami notoken kerna persiapen kerja rani runggun kami. Tuhan, pengasup kami kerina, mpersiapken diri kami, alu ersada ukur i bas jabu-jabu kami nggejapken belinna keleng ate Tuhan, seh maka banci ipepulung kami persembahen kerja rani kami, kerja rani si ilakoken kami i bas tanggal 10 Oktober i tengah runggun kami enda, erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Pasu-pasu kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, nora, naras, guru-guru KAKR, pengurus kategorial, pengurus PJJ, panitia-panitia si lit i tengah gereja kami enda pe tetap setia guna ndahiken dahin-dahin Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu si gejapken kami, endam toto sembah kami Bapa, si sehken kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Sah kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanNa ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 286 bagin si pemena ras peteluken. Genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kundul kam kerina. Enggo dung kebaktinta, ertoto kita. La erngadi-ngadi Tuhan, reh kami ngadap ngataken bujur man baNdu. Perban kebaktin kami i bas wari Minggu si badia enda enggo banci erdalan alu mehuli. E maka arah enda Bapa, ipindoken kami man baNdu, gelah pendeta kami si ngelai kami i bas kataNdu, Kam lalap si mereken gegeh ras kengasupen i bas pelayanenna, bage pe selaku nande tengah jabu. Gelah arah e Bapa banci lalap mehuli lako ia mpermakani kami rarasenna. Bujur Tuhan, bage pe diaken kami si enggo nehken liturgi i bas minggu enda, Kam lalap si ngarak-ngarak kegeluhenna ras pelayanenna, bage pe i bas pendahinna ras i tengah-tengah jabu sebagai bapa, gelah arah e Bapa banci kami lalap ngataken bujur man baNdu. Bage pe kami kerina si bas gereja enda ngataken bujur man baNdu Bapa, maka enggo ibegiken kami kataNdu, ipindoken kami man baNdu Tuhan, gelah Kam si masu-masusa banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Terlebih-lebih kami kerina si rumah si ngikuti kebaktin enda alu live streaming, ikataken kami bujur man baNdu Bapa, sebab berekenNdu denga kengasupen ras kesehaten man kami. Kerina live streaming sebagai tim multimedia, bage pe song leader ras organis kami, kerina ipindoken kami man baNdu Bapa, maka Kam lalap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, simpar kesehaten kami, banci dahiken kami dahin kami kerina Bapa. Bujur Tuhan, kentisik paksa sirang mulih kami itadingken kami gereja enda. ArakkenNdu kami banci ka seh i rumah alu dum kejuah-juahen. Bujur Tuhan, alemi salah lepak kami, sebab reh kami ngadap man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Ya. Jadi, momo man banta, anak-anak KAKR kami, gelah kari i bas jamna si enggo tentuken, ikutkenndu, bage pe man kita orang tua si rumah, karna anak-anak enda ibimbing gelah banci erdalan alu mehuli i bas kebaktin KAKR-ta. Bujur, enda momo tambahen. Ya. Sebab Tuhan telah berfirman.